Anăn mông anei, kmei kkuh bni kơ bi bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei kmei kiăng ruă ruê kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih lăn čar Việt Nam, mâo tơlơi hăng ană ƀuôn sang ñu. Tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi knap tap, yua hăng tơlơi sĭ mnia tơlơi hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Yua anăn mĭt wa, hiưm pă lĕ kơ tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi sĭ mnia ară anei, brei ta ih ƀuh klă kơ thâo pơñen kơ ñu rŭng răng kơ ƀuôn sang kơ ñu pô. Kơ ta lĕ anei lĕ ka ƀu djơ̆ arăng pčưh pơmă ôh kơ anŏ arăng lông lăng. Brei ta ñu thâo krăn tơlơi mnêč, tơlơi hdĭp kiăng mâo ƀuôn hgŭm. Brei ñu thâo ƀuh lăn čar arăng rơngai hăng tơlơi sĭ mnia. Brei ñu thâo klă yua hgĕt tŭ yua pui ƀơ̆ng hăng čar tač êngao. Yua anăn. Anăn tơlơi anei mei brei ta ih ƀuh mĭt wa, kơ tơlơi mrô sa lĕ ñu yua anei nă kŏ ñu. Việt Nam, ñu yua người dân Việt Nam chật vật tìm cách đổ xăng. Ih ƀuh. Anăn hơnei nă ñu wăt mnuih ƀun ƀin, wăt mnuih mdrŏng sah, wăt mnuih tui duah ƀơ̆ng huă. Nă ñu tơlơi tŭ xăng anei, yua ta thâo nao pơ dih nao pơ anei. Rnuk đưm dih ih thâo, ih knŏng rơbat tơkai. Săm rnuk anei hiưm pă, ta ƀu mâo xăng hiưm pă, ta ih thâo pui ƀơ̆ng. Pơ tơlơi blah ngă kơ rơkai ƀuh. Mơ̆ arăng kđăt hĭ xăng ñu lĕ, xăng dầu ñu lĕ, hiưm pă, Việt Nam ñu mâo tơlơi hdĭp mơh. Arăng cấm vận hĭ ñu hăng tơlơi sĭ mnia. Leh arăng pčưh hĭ xăng dầu ñu. Mơ̆ng pă ñu mă, tơ ƀuh mĭt wa. Tơlơi anei kơ ñu rŭng răng prŏng prĭn. Leh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀuôn sang ñu tăm čô krao. Yua anăn akŏ ñu lĕ nă, ẩn khúc đằng sau vụ án ñu yua nă Vạn Thịnh Phát tơlơi sĭ xăng anei. Hiưm pă lĕ. Anăn mei brei ta ih hmư̆ tơlơi video hăng tơlơi asăp kơ ană ƀuôn sang ñu pơdah ruă ruê. Lu anih, lu ƀut ƀơi anih lăn čar Việt Nam ñu mâo xăng tŭ ôh. Yua hgĕt, yua dah arăng kiăng mă bruă hơtai ñu, yua dah arăng pơmŭt ñu yap mơ̆ng danh sách đen. Hgĕt danh sách đen lĕ, ñu yua danh sách đặc biệt quan tâm. Lăn čar Việt Nam lĕ yua soh tơlơi phiăn. Ƀu tui gưt ngă hăng tơlơi keh găl mrô sa lĕ ñu čăm biêng mă krư̆ ƀing tui duah hăng tơlơi keh găl. Leh dơ̆ng ñu prai ƀing hlei pô đăo Aê Diê ñu ƀu brei ôh. Leh dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană ƀuôn sang ñu kăn brei lĕ mơh. Nao pơ dih nao pơ anei ñu kăn brei mơh. Ñu kiăng tui sa đảng ñu đuč yơh. Đi thưa về tình. Anăn yơh ñu tŭ yơh anăn. Đảng ñu. Săm đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, quyền con người ƀu mâo ôh, quyền tôn giáo ƀu mâo ôh, bình đẳng con người ƀu mâo mơh. Ƀu mâo ôh mĭt wa. Knŏng ñu răk tuyên ngôn độc lập, bi bang krông djuai mnuih mâo lĕ hdĭp đuč ñu lĕ. Săm ñu lĕ ñu ƀu ngă ôh, ñu răk pơ arăng, kiăng arăng ngă kơ ñu đuč. Yua anăn arăng kra hơdră kơ ñu anei. Brei ih ƀuh mei lăng, brei ih ƀuh mei pơdah tơlơi video kơ ană ƀuôn sang plei pla ƀơi anih Sài Gòn, Thịnh Phát anei. Kơ tơlơi xăng dầu, mĭt wa ih krăp lăng. Giờ có đổ gì cũng được, miễn có đổ xăng để đi là được rồi, chứ giờ không biết sao. Bốn cây xăng, năm cây xăng xếp hàng không. Đó là chia sẻ của những người dân hiện đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, khi trong suốt mấy ngày qua, họ phải chật vật tìm cách đổ xăng để tham gia giao thông. Đến tối ngày 11 tháng 10, theo Cục Quản lý Thị trường thành phố Hồ Chí Minh, có 137 cửa hàng tại thành phố Hồ Chí Minh không còn xăng hoặc tạm nghỉ chờ nhập hàng. Mặc dù trước đó, Sở Công Thương yêu cầu Petrolimex bổ sung thêm 80 xe bồn. Không chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh, cũng trong ngày 11 tháng 10, Sở Công Thương Bình Dương cho biết có 173 trên 477 cửa hàng xăng dầu nghỉ bán với Yua anăn ta ih ƀuh anăn lĕ rup kơ mei pơdah anei hiưm pă lĕ si jing. Knŭk kna kđang sang Việt Nam. Kơ tơlơi hdĭp lăn ala kơ ñu pô. Yua anăn tơlơi anei lĕ wăt kơ mei, wăt ih, bi bang mĭt wa. Brei ta tìm hiểu, Yuăn pia brei ta thâo klă. Lăn čar Việt Nam, hlâo dê ñu tlưh. Leh dê ñu tlưh, ƀu djơ̆ tlưh yua kơ phao ktuang. Ƀu djơ̆ ñu tlưh yua kơ Trung Quốc blah. Ƀu djơ̆ ñu tlưh yua kơ Mi, tlưh yua kơ Prăng ôh. Đưm đă ră hlâo dih. Hiưm pă ñu lĕ chống Pháp, chống Mỹ. Anăn ñu lĕ. Pơ ră anei hiưm pă. Ră anei Trung Quốc ƀu mâo kiăng ngă kơ ñu, Trung Quốc knŏng čar mkăn thế giới anei. Leh pčưh hĭ êa xăng ñu, ăt ñu djăp djiê lĕ mơh. Yua anăn ñu djiê hiưm pă, djiê kơ ană ƀuôn sang plei pla ñu. Ngă prŭng kơ ñu pô. Leh dơ̆ng wăt prăk ngân hàng. Ñu yua tơlơi ngân hàng anăn, SCB anăn lĕ tlưh mơh. Knŏng ta ƀuh kdrêč anăn knŏng dua kdrêč mĭt wa. Ta ƀuh kơ tơlơi ñu ană ƀuôn sang ñu rŭng răng anei. Anăn ih krăp hmư̆ kơ tơlơi mei pơdah rup. pơhiăp đei kơ tơlơi Yuăn anei. Nhiều lý do khác nhau. Nhiều lý do khác nhau. Nhiều người dân cho RFA biết họ lâm vào tình cảnh dở khóc dở cười. Vô được 50 ngàn, cũng hơi khó khăn. Tại thấy đông quá, mình phải xếp hàng vô. Thấy đông quá vô mua để dành. Tại xe ở nhà cũng hết xăng nữa. Tại mình chạy xe lại, mình thấy lâu quá thì mình đi bộ vô mua dễ hơn. Tình trạng thiếu hụt xăng kéo dài ảnh hưởng tiêu cực đến công ăn việc làm và đời sống sinh hoạt của người dân, gây nhiều khó khăn cho các dịch vụ tài xế, giao hàng. Anăn ñu pih păng prŏ hă anei thời buổi ñu yua thời buổi 4.0 tơ lĕ. Knŏng găn mă sa êa xăng anăn, ană ƀuôn sang ñu rŭng leh. Yua kơ ană ƀuôn sang rŭng, ană ƀuôn sang rŭng lĕ, ană ƀuôn sang tăm ê đuĕ hiu. Ană ƀuôn sang ê, tơlơi ƀơ̆ng, đa pơtŭ mnơ̆ng, đa pơtŭ kniăm dram kniăm anei, đa nao čar anei, đa nao plei dih, đa nao plei dih mâo êa xăng. Wăt ană čri pê ta ƀuôn rin kơ kăi mơh. Mâo êa xăng mơ̆n ta thâo đuĕ nao pơ hma. Mâo êa xăng mơ̆n ta thâo čơ djuh. Mâo êa xăng nao mơh ta thâo nao rah mdê ta. Anei yơh. Pui tơdah mâo êa xăng hĭ thâo rah mdê. Ih ƀuh yơh. Anei tơlơi lông lăng arăng lông lĕ ñu đuĕ sĕt đuč. Hă anei hiưm pă ană ƀuôn sang kơ ñu. Leh hiưm ƀai ñu pơmĭn knŭk kna kơ ñu pô lĕ. Hăng ñu hăng ană ƀuôn sang. Anei ñu mâo tơlơi rơngai mơh. Mơ̆ng anei pơ anăp. Anăn ih klăp dlăng kơ ƀai brei tơ ih lŏ hmư̆ asăp leh video anei. Đang giờ làm gì phải đi ra chứ không thôi chiều xăng đâu về. Việt Nam mình, người lao động sống nhờ gắn máy là nhiều nhất. Bởi vậy giờ làm sao người ta sinh hoạt, đưa con đi học này nọ, rồi buôn bán, rồi chạy xe Grab. Rồi cái đó phải đề nghị nhà nước thôi chứ không sao giờ. Vé găng Grab cũng phải chạy xe cũng phải tội nghiệp, giống như ngồi chờ đổ xăng thì mất hết mấy cái đơn rồi, bốn năm đơn của ta rồi. Giá xăng bắt đầu tăng trở lại trong ngày 11 tháng 10, sau nhiều kỳ điều chỉnh giảm. Hiện giá xăng E5 tăng 560 đồng một lít, là 21.290 đồng một lít. Còn xăng RON 95 tăng 560 đồng một lít, với giá bán 22.000 đồng. Giá dầu diesel cũng tăng lên trên 24.000 đồng một lít. Giải thích việc tăng giá xăng dầu giữa lúc thị trường bán lẻ đang khan hiếm xăng mấy ngày qua, Bộ Tài chính cho biết, do giá xăng dầu thế giới tăng mạnh, cùng với việc tỷ giá đô la Mỹ so với Việt Nam đồng tăng. Thì chị nói vậy đó, xăng lên thì người ta cũng đồng ý, ta đổ lên chứ người ta đâu có nói cái gì đâu mà bây giờ cái hành dân vậy là người dân chịu hết, người dân khổ hết rồi, mấy ông mình không biết đi đâu luôn á. Bức xúc chứ sao. Trong đó xăng cao dân cũng đổ nữa, mà bây giờ tự nhiên cái xăng hạ không bán xăng cho khách dân. Cái này của nhà nước thôi chứ giờ mà dân mình chịu hết, dân mình thiệt thòi cái gì cũng dân chịu hết á. Còn mấy ông nội ở trên không biết là anh làm gì á. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh pih păng kơ mĭt wa, kơ tơlơi mdah lĕ ta ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi hdĭp, kơ bruă mă knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi hdĭp kơ ană plei pla. Pơ ñu kiăng tơ ñu lĕ lĕ yua xăng đĭ ană ƀu kiăng sĭ ană ƀuôn sang ôh. Pơ ta ƀu kiăng sĭ ană ƀuôn sang hiưm pă ană ƀuôn sang mâo tơlơi hdĭp lĕ. Yua anăn yơh. Yua anăn mei brei ta ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ pih păng kơ bruă kơ ñu. Mă bruă đa lĕ knŏng ñu mplư kơ ană ƀuôn sang đuč. Leh dơ̆ng ñu pô ƀuh mâo, Yuăn pia trách nhiệm kơ hăng ană ƀuôn sang plei pla ôh. Yua anăn mĭt wa. Anăn hơnei ta ƀuh lu mnuih, lu tơpul, ƀơ̆t ala anei lĕ hăng tơlơi hdĭp mdêč mdar. Yua anăn ih krăp ƀuh lăng kơ tơlơi pơhiăp. Anăn tơlơi Bộ trưởng Công an ñu yua Tô Lâm nói gì? Trong khu vực nhà nước và khu vực ngoài nhà nước. Sáng ngày 15 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến báo cáo công tác năm 2022 của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các báo cáo chính phủ về phòng chống tội phạm, tham nhũng và có một vài lời phát biểu của Đại tướng Bộ trưởng Bộ Công an là ông Tô Lâm. Đây là gương mặt của Thánh Bò Dắt Vàng, thưa quý vị. Phát biểu sau đó thì Đại tướng Bộ trưởng Công an Tô Lâm cho rằng năm 2022, công tác phát hiện và điều tra các vụ án tham nhũng có nhiều bước tiến mới. Anăn ta ƀuh ară anei hlei tham nhũng lĕ, chống tham nhũng lĕ, ñu pô ih chống ñu pô mơh. Anăn ƀing tơlơi pơhiăp anei lĕ ta ƀuh lan tàn ƀai lăn ala anei. Kơtŭt ñu pô, ƀâo ñu pô mơh. Čih ñu pô, lăm ñu pô mơh. Hiăp ñu pô, hmư̆ ñu pô mơh. Ur ñu pô, hmư̆ ñu pô mơh. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei ta ană ƀuôn sang ta krăp dlăng kơ pih păng bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng ñu djiê, kơ ñu mbah kơ ñu pô. Yuăn pia pơhiăp Yuăn ñu lač ếch chết vì miệng. Ih ƀuh yơh. Pih păng bruă anăn ajĭk anăn. Arăng ƀu thâo ƀuh ñu, anei đư siat đuč, đư pơkâo đuč ajĭk. Ñu dôk mơ̆ng rŏk hiưm pă. Tơdah mâo mñi arăng ƀu thâo, săm ñu mñi arăng ƀuh yơh. Ô, mrŏk anăn ñu dôk. Arăng nao mă ñu. Ƀu mâo phara leh Đảng Cộng sản Việt Nam ară anei. Anei krăp mơ̆ng dơ̆ng, tơlơi pơhiăp anei. đã góp phần cảnh tỉnh, răn đe và tạo môi trường lành mạnh để phát triển kinh tế xã hội. Đó là lời nói của ông Tô Lâm. Ông ấy còn kết luận như thế này: "Tinh thần này phải được thể hiện trong báo cáo, nhất là trong báo cáo thẩm tra." Ông ấy còn nói thêm, làm một vụ cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực, Đại tướng lại nhấn mạnh, chúng ta đã bước đầu ngăn chặn được tham nhũng, tiêu cực. Tuy nhiên, tham nhũng đang càng ngày Ih ƀuh yơh. Anăn tơlơi anei bi păng bruă ñu tui mơh ñu ngăn chặn tơlơi tham nhũng. Tơdah ñu ngăn chặn kơ ană ƀuôn sang, tơdah ñu ngăn chặn ƀing nước ngoài tham nhũng ñu tui. Pô ñu pô yơh tham nhũng, ñu pô yơh ƀơ̆ng prăk si thâo dưi tham nhũng lĕ. Anăn tơlơi anei nơ hiăp tơlơi anei ƀơi truyền thông lĕ hiăp nội suông đuč jăm pia. Anăn ñu lĕ kơ bi păng tơlơi hdĭp kơ ră anei nơ Việt Nam ƀu mâo tồn tại ôh. Kơ tơlơi tương lai. Ñu chỉ có tồn tại về tham nhũng tham ô, giết dân hại dân bán nước. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anei. Anăn mông anei lŏ bi mông leh. Hơ kâo pap ñe hmăm nit mông mei mđung đĭ hăng tơlơi lu hloh, hăng tơlơi pơhing mrâo Dega News. Mdah grăp hrei mông kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam. Thâo brei kơ ană ƀuôn sang ta grăp dlăng tơlơi rŭng ti ñu pô. Bơni ta ƀăn anih ta plei.